Cześć wszystkim, nazywam się Jan Druid, Mazus Kuźni Druida i witamy Was w naszej pracowni. A dokładniej w części naszej pracowni odpowiedzialnej tutaj za repusowanie. Ja wiem, wszyscy już wiecie, gdzie jesteśmy. Dzisiaj będziemy kontynuować temat repusowania dzika. Tego samego, którego dzięki Waszym głosom udało się wybrać na temat naszego tutorialu. Dzisiaj z tym dzikiem troszkę popracujemy. Wytrawimy sobie tą blaszkę miedzianą i zaczniemy już wgłębny repus. Zobaczymy, na ile nam czas pozwoli. Mam nadzieję, że na bardzo długo. No ale nie chcę Was zanudzić, także do zobaczenia za chwilę w pracy. No, to ostatnio skończyliśmy na transferze obrazka na blachę miedzianą i wyżerzaniu tego obrazka. Dzisiaj zaczniemy od bardzo ważnego kroku, od którego mało kto zaczyna, mało kto w ogóle o tym pomyśli. Dzisiaj zaczniemy sobie od wytrawiania blachy. Dlaczego od wytrawiania? Ponieważ te wszystkie ciemniejsze miejsca tutaj na tym obrazku to są tlenki miedzi. A tego na dzień dzisiejszy wolelibyśmy nie wdychać. Każdy wie, że greenspan, czyli tlenek miedzi, jest trujący. Dlatego trzeba to wytrawić, zanim się zabierzemy za pracę. Ewentualnie możemy pracować w masce przeciwpyłowej, aczkolwiek nie jest to za wygodne. Czym będziemy trawić? Najprostszym możliwym domowym sposobem, jaki chyba istnieje. Weźmiemy sobie ocet winny wymieszany z solą i to nam pozwoli doprowadzić tą blachę do czystości. Ja już kiedyś o tym mówiłem, jak zrobić taki specyfik. Sprawa jest bardzo prosta. Bierzemy ocet winny i mieszamy go z solą tak długo, dopóki nie zrobimy roztworu nasyconego. Czym jest roztwór nasycony? Mam nadzieję, że nie muszę Was uczyć. To jest podstawowa wiedza z chemii. Także widzimy się za chwilę. Aha, i jeszcze jedno. Ja wiem, że to nie jest bardzo agresywna chemia, ale zasady bezpieczeństwa trzeba sobie wpajać od samego początku, dlatego my będziemy trawić tym prawie nieszkodliwym środkiem w rękawiczkach i okularach. Widzimy się za chwilę. Ja to muszę przygotować, więc trzymajcie się ciepło. Za chwilę do Was wracam. No, ja sobie przygotowałem pojemniczek. Zalewamy i będziemy czyścić. A jeszcze taka chwilowa, krótka uwaga. Fajnie by było, jakby tak z 5 minut to sobie poleżało w tym roztworze. Dajmy temu 5 minut, niech ta sól z tym octem zacznie działać i potem będziemy mogli spokojnie przystąpić do pracy. Więc za chwilę wracamy. No, to mnie już zadziałało. Teraz wyciągniemy sobie tą blachę, znaczy wyciągniemy ją, tylko tak sobie położymy boczkiem. Może to bardziej w stronę do Was zrobimy. I delikatnie pędzelkiem, widzicie jak to wszystko ładnie schodzi. Sam się zdziwiłem, jak to odkryłem, bo ogólnie jest to roztwór używany w malowaniu miedzi na niebiesko. Tak. Jeszcze troszkę tutaj sobie podczyszczę. Są to już miejsca, gdzie nie będę widział repusu. A raczej nie będę na nim działał już, więc na spokojnie. No, i tak to wygląda. Działa bardzo fajnie. Tak jak mówię, byłem naprawdę zaskoczony tym, jak szybko zwykły ocet z solą może podziałać na miedź. Teraz to musimy wypłukać w wodzie i możemy zacząć pracować. Więc ja teraz udaję się do kranu z wodą, przepłukam to i wracam do Was. No, to ja już mam blachę wytrawioną. Tak wygląda. Całkiem fajny efekt moim zdaniem. Wytrawioną, przepłukaną, więc możemy brać się do pracy. Aczkolwiek jeszcze chwila, jeszcze parę słów wstępu na temat BHP. Jako że praca na poduszce z piaskiem jest głośna, polecam stosować albo takie stopery, albo takie nauszniki. Ewentualnie jak ktoś lubi muzyczkę, słuchaweczki w uszy i można się bawić. Ja osobiście wolę
Takie słuchaweczki, jako że w kuźni stosujemy podobne, fajnie wygłuszają, dają radę. Ja nie potrzebuję radyjka przy tym, co robię. Ja się skupiam tylko na pracy. Więc, tak jak mówię, BHP podstawa, a o uszy warto dbać. Zresztą nie tylko o uszy. No, jeszcze słowem wstępu. Pierwsza faza będzie robiona na miękkich puncynach. Pierwsza faza będzie robiona tak. Czym są miękkie puncyny? Są to puncyny z jakiegoś. Tu jest chyba jakiś bakielit, czy inne ustrojstwo PRL-owskie. Ale drewniane puncyny i tak dalej, coś w tym stylu. Takie, które nie będą nam zwężały materiału na grubości, ale pozwolą go ładnie wygłębić. Czyli tam podnieść tą blachę odpowiednio. Także pierwsza faza na miękkich puncynach, a potem dopiero wchodzimy z twardymi puncynami, jak już będziemy wiedzieć, gdzie jesteśmy i co będziemy robić. No, ja zakładam słuchaweczki i lecimy z tym koksem. Tak, w obrazkach najważniejsze jest to, żeby się zastanowić, która część naszego repusu ma iść wyżej. Od tamtej części zaczynamy, tak jak mówię, z tą uwagą, która ma iść wyżej, żeby potem nie zastanawiać się w połowie, co musimy wyciągnąć. Ja oczywiście się troszkę wycwaniłem, bo ja już sobie zrobiłem taki mini repusik i ja już wiem, co będzie wyżej, co będzie niżej i jak to będzie mniej więcej wyglądać. Wy musicie się nad tym zastanowić, ale uwierzcie mi, każda minuta przemyśleń jest warta potem tego, co zrobicie. No, to stukamy. Tak jak powiedziałem, u mnie wyżej będzie na pewno ta część, czyli ucho, i na pewno będzie przednia i tylnia noga. Jeszcze taka sprawa, na worku z piaskiem blacha będzie się Wam w ten sposób wyginać. Ja zawsze wtedy biorę miękki młotek, tak miękki, żeby nie poranić blachy, i ją troszkę prostuję. Żeby wrócić do tego elementu tak jak jest.
Jak sami widzicie, długo nie potrwało. Mamy już podstawowy kształt mniej więcej wybity. No, tak jak mówię, mniej więcej. Teraz będziemy mogli przystąpić do pracy z puncynami twardymi. Jak się zastanawiacie, co to tutaj jest, to jest to taśma z podajnika z kopalni. Kiedyś o tym mówiłem, o tym, na czym można repusować. Zobaczcie sobie filmik, gdzieś tutaj się pojawi pewnie odnośnik do niego. Ja się biorę za twarde repusy, znaczy za twardy repus, za twarde puncyny. Troszkę z tym się pobawię i zobaczymy za chwilę. No, jesteśmy już przy twardych puncynach. I jeżeli do tej pory jeszcze nie założyliście słuchawek takich, to polecam założyć, bo teraz się zrobi naprawdę głośno. Z twardymi puncynami trzeba się pomyśleć tak samo jak z miękkimi puncynami. Co trzeba najpierw co trzeba pierwsze zrobić, jak ma głęboko iść i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zobaczcie w trakcie. Będę Wam jeszcze podpowiadał co i jak. Oczywiście jedziemy od najgrubszej do najcieńszej. No, możecie sobie zobaczyć, jak ładnie nam już blacha wychodzi. Myślę, że aktualnie będzie miała coś powyżej centymetra. Ale to jeszcze nie problem. Za chwilę ją opuścimy, ale z tej strony. Pokażę Wam co i jak, ale najpierw sobie skończę tą stronę z twardymi puncynami. Czegoś tam brakuje. Aha, jeszcze jedna prosta rzecz. Jak w zasadzie używać puncyn? Mamy obrazek już względnie wyciągnięty. Wiemy co ma być wyżej, co ma być niżej. I puncynę ustawiamy pod kątem 90 stopni do tego co chcemy osiągnąć. Czyli że jeżeli chcemy ten kawałek mieć wysoko, ale taki zaokrąglony, to puncyna musi iść w ten sposób. Nie może iść w ten sposób, bo będziemy go wbijać prosto. A tak będziemy wyciągać kształt, który jest nam potrzebny. I pamiętajcie, 90 stopni do obrabianego materiału. Materiału. 90 stopni do ścianki, którą chcecie obrabiać i tak jak ma być wykończona.
No. Teraz go mam trochę wstępnie pociągnięty na twardych puncynach. Już tutaj mi się bardziej zaostrzył ten kształt. Już widzę, gdzie mogę go zacząć opuszczać. Więc teraz sobie wezmę miękką puncynę i zacznę go opuszczać tam, gdzie powinien być bliżej blachy. No, mamy już wstęp do dzika. Już to wygląda, jakby był przyszłym dzikiem. Troszkę już ten filmik trwa, więc myślę, że na tym etapie możemy skończyć. Tak jak powiedziałem, na poduszce z piaskiem pracuje się dłużej, nie dłużej. No, trzeba się bardziej postarać nad szczegółami, także myślę, że szczegóły, wyprowadzanie dalszych dzika i tak dalej zostawimy sobie już na ostatni filmik, czyli trzeci. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli czwartego kręcić, chociaż w sumie ja lubię, zależy od Was. Ale tak jak mówię, myślę, że na dzień dzisiejszy z tym skończymy. I co? Widzimy się za niedługo. No, na dzisiaj to by było tyle. Tak to mniej więcej wygląda na dzień dzisiejszy. Tak jak mówię, widać już kształt dzika, już te zapowiedzi są. Dzisiaj pracowaliśmy na takim wypychaczu, na troszkę mniejszym wypychaczu i na miękkiej puncynie. Na następny odcinek, czyli mam nadzieję, że ostatni odcinek z serii Repusu o dziku, będziemy sobie robić na puncynach liniowej, zakrzywionej linii, takim specjalnym kopytku, na samym kopytku i jeszcze kilku puncynach, tak żeby można było cały ten podstawowy zestaw dostępny z podstawowych puncyn poćwiczyć na tej pracy, żebyście wiedzieli co, jak, z czym się gryzie i gdzie czego można użyć. Ja jeszcze polecam przed kolejnym etapem w tym momencie tą blachę wyżarzyć i oczywiście wytrawić. Dlaczego wyżarzyć? No żeby ją troszkę odpuścić, żeby ona zwiękła, żeby nie było tendencji do pękania. Bo uwierzcie mi, nie ma to nic przyjemnego, jeżeli słyszycie takie brzdęk podczas pracy, a często gęsto podczas pracy na smole repuserskiej nie usłyszycie brzdęk. Dopiero pod światło zobaczycie, że ta praca pękła. Więc lepiej wyżarzyć częściej niż rzadziej. Uwierzcie mi, znam z autopsji. No, to co? Widzimy się za tydzień, półtorej. Może ewentualnie 2. Mam nadzieję, że nie. No mamy dużo pracy, jeszcze teraz targi po drodze się szykują, więc będziemy mieli naprawdę multum pracy. I bardzo mało czasu. Także uzbrójcie się w cierpliwość. My chcemy nakręcić jak najszybciej, żebyście mogli już z tej wiedzy korzystać całej. Mam nadzieję, że Wam się podobało to, co do tej pory zrobiliśmy. Jeżeli tak, to łapki w górę i naciśnijcie subscribe, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Fajnie by było, jakbyście udostępnili swoim znajomym. W razie W, pamiętajcie, będziemy nad tym pracować i mamy nadzieję, że będziemy pracować jak najszybciej. Także trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłej pracy i co? Widzimy się za niedługo, mam nadzieję. Trzymajcie się. Na razie. Hej.